Allahu Rabbi, Rabbi ya Rabbi, Allahu Rabbi, batuan kita Nabi Muhammad pangulu kita, hai sahabat dan saudara. Assalamualaikum, maka sidang narami dengan bismillah salam dimulai wa ila sidang saratokati sebelum mabitua di muka narami soal guys sebelum dikaji sebuah ayat coba pikiri ayat 65 di surat Namli qul la ya'lamu firman Rabbi ma fis samawati dengan wal ardi artinya ayat hendak lepasi segala isi bumi jolangi jin dan manusia dari sari kamu dari tidak mengetahui akan nangai malaikat Allah nak tahu di gaib tetapi kau Allah sudah menerangkan ayatnya di dalam Quran ataupun Nabi Rasul junjungan dengan hadisnya sirawi yang kontan baru diterima atau dibenarkan barulah sah di dalam Islam kurang baitunan Islam beriman jangan mak cando setanganan tampak malape pitua birapo baga pitua palsu balasan tidak alal juara mio bagulema jolo baguli manggaga umpamo mereka pinta basile otak dilapau dare dan capek jari main biar manyungek jalan batamu jolawan nampade asal la turun mukola pucik tak tantung kanyo baco anyo mangulek-ulek malengkan lari malangka capek paru mamain ngaca mencore obai ulau pamoy itu laumpamo kalau lata inge oleh tainge babi dua narape odita la nyorape inilah oh yola ya himi ilalah Nabi Muhammad oh halai rasul ulullah dia ala ya Tuhanku Rabbi Allah Muhammad itu
karena nurani Tinggal kau lesana bana yo Rasul ai kulika Oh Allah yo sahabat itu lama sunnah Udaro la dengar kau la sidang iyo sambodo Urito layorito burun sahara Odeka di sambo Unyo alai mangkoni sambo Alakana dosana Ababnya iyo aliyado Lega sabab iyo adobakanna Arano lega arano Dosana kami yola debatanyo Ojuwo ala buni Nyoyo ala de kamila Anyatul sejarah hona Ibrahim oleh disambung Unjuk dan pio tantang oleh tubana yo idolan bang Atanyo demarunto denahalo lenam apusan Ababnya iyo mangko diuntuk oleh bagaimana Populo iyo umure barapo pulo dele Ibrahim ni Sano iyo masuk kagare jala Ibrahim nang Anjago bagaimana lana sejarahnya lebatannya kan Ampulo iyo dena oleh iyo kabululi iyo denai Oh pinta jo pinto la ilala yo nasa suai bana iyo nanjo kasenya ya mulai ngere luar jobuninan di dalamnya anai ilalai ya anai yo anai nambah aku tulam iyo sabanta jako anai ya mulai nak barisikan dak iyo dalai tu ojo muda anai ilalai anai yo nak bara edar pulo iyo kamano mano anai ya mulai orang menciptanya iyo nak sanang pula anai ilala anai anai sabaluna dijawab tanya oh daro
diterangkan sejarahna alamu tenang iyo pengajian sacara iya so ya buah ora de coy ramana sero tolong adang-adang sekarang mangko ale karena waktu ale baca lanjut mari pengajian ole kami baca kano pengajian ole penting lalu kita yo penting sekali ole di dalam agama ole agama Islam ole agama kita soleh jotaga ayado di dalamnya malaikat saudara kau yang indah ayo simalan sekarang iyo dengan mereka mola mulia babeso ode bananjo suara na jangan lai serupa ya hai otapun lai jo sada na jangan lai palimau yo masamna sabala na jangan sapa mata ode utan lai jo sawa le orang si pendengar oh iman jangan baca oh kita babi tua oleh nasihat lidah iyo si malaikat mana ode tolam lada kanti hati kalau kita oleh lay hampir kamati ode nak tahu di nyawa oleh katampe kembali nak tahu lah di bijo oleh mengadong isi oh bijo lena hidup oleh nanti damati iyo jumpa tataga iyo enala kami isi oleh kota jendela nak kami tuangi dapat aruhan oh insan dan kondisi dipakai hidup dalam latih tompang mati sana layati oh menanti janji isibat nanya tolan nabi aku disepakkan supaya jadi budi nafikan nak kami tarangi mulo ayo sahabat na tarang na napi nanya to isibat na tibo ditantang alamat dilangkah salangkah na jangan tergelek digayung tergayung olangkah na tepeng imbau saimbau oh iman napade oh sima kambana oh saudara hati sifat na kami panyatu kan dalil oh syarat oh tanda kalau kamati oh kati bodaya rupa na tujuh juga kalau tiba Adam biru kau datang cahaya di sana isibat oi mangko paguno ibadiyati oh janganlah lupa janganlah ragu menjaga tanda la ilaha illallah
diteguhkan juga tarupo kemudian sekali ini jarani samparono suci ayatu basure batando tampasi no baru bakara jonabi diangolang kontai dinyawa kampai oh angin lalu na oh kanan dan keri oh kalam tak pandai oh bakatorai oh hilangkan alam dinafikan diri oh tanpa Muhammad oh Allah badi wa malah duduk di arah dan kursi sanang oh menanti janji oh maut memenang yo budi pakati oh nyawa yo cabut malam dan sunyi barasolai kasakit delai hanyo baranti amuhu bin nafsihi dijadikan kunci innalillahi wa inna ilaihi dengar raji'unna tambah lagi datangnya nyawa darata ilahi yo tantul kembali ke Allah sendiri yo asalnya tubuh dari tanah yang suci yo tantul kembali kepada bumi yo bumi ada mengandung yo basan ngati rasonaru ala intan dan pordi itu bansanya isi banadon tapi kau belum terang suaranya itu yo elon la tuntut nyalai kepada guru yo tarang mana paham ladanya itu oleh padol de akhirnya yo laina jangan ragu ya wajib lai kita cuma lade pak guru yo cilaku sange dan anak orang paniru yo joko jalannya naik kami patantu nama dia jua jalan antara ona taruh bana umpama pandang ona jangan ado bahayona datang dan api dahulu dua anginnya tanah pula dibilang apabila buruan sudah hilang kepada tampaknya diletakkan sana samparono lulus samparono hilang oh alam tado kayakan dipandang oh tanpa di situ Muhammad yang nyemang oh mana pun jalan dua basimbang jangan dikatakan naik nyawa malaya oh bukan kalangit oh nyawa tarabang bukannya lulus ke bumi yang lakang yo kala dalam merasa ragu hilangkan alam dalam dia dulu Muhammad duduk di situ menjaga mana dewa katur nyawa
keluar, oh bukan bab itu, hai bukan kah jatuh, oi ke hati kamu. Yo soal pengajian telah jadi satu itu. Yo manusia galon dan iyo itu lam Allah saudara. Baru bulan lewat kadu anan lama jalan jua Allah tiboy oma sonyo iyo leman jawab tanyo iyo tanyo gunung Sahara tabung kala hijau pari cikan dan satu ya satunya sejarah na Ibrahim dan yang selalu buat pulau kami bari yola naseyo karena ku sudah Ibrahim le keluar dariku sama soyo dahulunya Allah pandai iyo nana batu turala pandai la pulu la babicaro pandai na bakato ne kana padola na basamo yo rajo Namrud ode nama sange olamania yo oleh kalam itu bana sayo maso dahulunya ode nama dape lala ilah mo dari la Tuhan lade yang aso dekat dadona Ibrahim yo bana yo detonyo ade nandi turu ila de gareja de nama rajo Namrud jago lai dangala de kambana dan ayo kami banyak tojuo ditamui dalam gereja tadi babira po barhalo banyak pulo ada nama yo adolanyo nagete toyo pulo yo nanggadanyo nanggadang di tengah-tengah oh iyo rajo lata-latanyo lala dia masuk itu lajono kalau de kiro di tibola na Ibrahim di dako barhalo cago diambil leyo kapak gadang ditutu sadona na ketenyo yola de kalan itu bana na sawa katuyo la di sano ala dian cuakan ode sagalola de nang kete o barhalo kolanan cago elai tinggal de nang gadang seorang sajola na di sano yola de kanan itu bana ada salah ni yola dan saudaro adalah ya sudah dianjurkan barhalo nang ketik la samparono dilata akan oleh kapak gadang di bahu nang gadang barhalo cago yola de kanan itu bana sana katula de sano dan sampai yo de kabanyo karajona merujaku dengan sampai lana dipanggil ada Ibrahim la dekat sana yo Ibrahim di sana lalala mahadirikan juo yo rajo nama dalam kafir ada orangnya tak tahu salah na jobana durang na yo la dunia yo lai kalan itu bana karajo masola di sana ada tumbuh la de pangana membunuh Ibrahim la nancako dan nama Ibrahim kadibakal kadiunggung la dalam baru di dalam api Ibrahim dimakan apinya ada nama karano musuh dan nama sangil ada kadangnya Ibrahim alai tidak gantar tidak takut lah di dadonya oleh kalan itu bana de malano ya dijaranyo mangko diruntuh nana barhalo oleh na Ibrahim cako supaya umat lana di sano nak jangan tania yo ju Allah ko jalan
la deyo tolan batanyo Karano iyo barhalo taado iyo gunonyo sampai iyo diancuakan oleh Nabi Ibrahim Cako kalan ito bana sawala katu kola di sano Pada namala nangko jale deba itu nada jawabnya Masakian lah kami jawab dalayo tanyo dan nanti bo Allah ko jale Allah ko nyagato satu ditanyo satu jawabnya dua ditanyo dua jawabnya Mari dikandaikan dosana kita kaburun sara sampari namo long la sambo sa sudai ko ado akatu tolong Allah batanyo sejarah Ibrahim sampai kau ujungnya na boleh banda orang nama membaca tolonglah sambung sasudai ko daripada kami sakian saja Sanakian dahulu dari kami berdua karena lewakatu Lai Mahabibullah Cubola sambung dekari jokando tanyolah kami lagi putuilah kami sambung kok sakila kami ube kok gilolah kami kungkung nama nangyo lari yang oleh nang kalana pamanung oi alang